Góðan daginn gott fólk, Finnur heiti ég og býð ykkur velkomin á kynningafund á niðurstöðum þriðja ársfjórðungs á rekstrarárinu 2024 og 2025 hjá Högum. Svo það sé skýrt, þá erum við núna að fjalla rekstur síðastlið haust, þar að segja mánuðina september, október og nóvember. Og við munum að vanda, ég og Guðrún Eva Gunnarsdóttir, framkvæmdastjóri fjármálasviðs, fara yfir rekstur og helstu fréttir af starfsemi félagsins og við gerum svo ráð fyrir að taka við spurningum og þeim má koma á framfæri í lok fundar á fjárfestakynning@hagar.is. Nú til að gera langarsögu stutta þá gekk starfsemi Haga vel á fjórðungnum. Afkoma var heldur að styrkjast með sama fjórðung árið á undan og svo stendur það upp úr að við vorum að víkka starfsemi okkar út til Færeyja, gengum frá kaupum á færeyska verslunarfélaginu SMS sem mjög ánægjulegur áfangi og í samræmi við breyttar stefnumótandi áherslur Haga sem við kynntum fyrir tæpu ári. Við förum auðvitað betur við þetta skemmtilega mál á eftir en það ánægjulegt að aftur hefur komist á tenging með þetta félag hvað Ísland og Færeyjar varðar og það líka ánægjulegt hvað kaupunum hefur almennt verið vel tekið af heimamönnum í Færeyjum sem ekki sjálfsagt. Nú, dagskráin okkar auðvitað bara hefðbundin. Við byrjum á tölum. Fjórðungi í hnotskurn. Tekjurnar voru 4.343.659 milljónir króna og stóðu í stað. Það aðeins óvenjulegt með við síðustu misseri en það fyrst og fremst vegna tekjusamdráttar hjá olíu sem aftur tengist breytingum á heimsmarkaðsverði á olíu. EBITDA var 3.653 milljónir, það 8,4% veltu og hagnaður 1.391 sem um 3,2% veltu og á báða þessa mælikvarðar afkoma styrkjast frá sama fjórðungi í fyrra. Nú framlegð nam 9.885 milljónum, það 22,6% veltu, aukningum einhver 1,9% stig á fjórðungnum eða milli fjórðunga. Hlutfall rekstrarkostnaðar af tekjum hækkar líka, var 15,1% og eiginfjár hlutfall stendur í stað og við markmiðsstjórnar rétt yfir 35%. Það að vanda gott að skoða aðeins helstu áhrifaþætti í okkar rekstri, það að segja verðbólgugengi og olíuverð. Sérstaklega ánægjulegt að sjá að verðbólga hefur verið að ganga niður á árinu og stendur núna í einhverjum 4,8% þarna rétt fyrir áramótin eða mánaðamótin nóvember-des og þá niður 10% eða úr 10% frá áramótum. Þessi lækkun skiptir auðvitað miklu máli fyrir okkar viðskiptavini sem jákvætt og skiptir miklu máli fyrir alla sem að skulda bæði fjölskyldur og fyrirtæki. Nú í okkar innra starfi þá horfum við mikið á matarverðbólgu og okkur rennur blóðið að sjálfsögðu til skyldunar að berjast gegn hækkunum á verði út úr verslunum. Það gekk raunar mjög vel á árinu enda var þetta verulegt fókusmál, sérstaklega framan af ári en svo sem allt árið og við höfum aðeins samt áhyggjur af því núna að það ákveðin stöðnun frá hausti, við erum svona stopp í einhverjum 4% í matarverðbólgunni eftir hraðalækkun úr 9% áramótin 23 og 4. Nú gengi krónu styrktist lítillega á fjórðungnum, þar að segja gagnvart evru en dollarinn stóð í stað en breyting á milli fjórðunga var óveruleg. En það hjálpar svona almennt óneitanlega til að krónan sé í styrkingafasa frekar en hitt upp á verðhækkanir frá byrgjum og þær eru þá að minnsta kosti ekki þess vegna. Nú svo það heimsmarkaðsverð olíu sem hefur töluverð áhrif á fjórðunginn og þá í lækkun í tekjum hjá Ólís en hún skýrist mest af því eins og þið sjáu hérna á þessari mynd að olíuverð lækkaði á milli ára einhver 25% og það munar minna. Nú eins og ég nefndi hérna í byrjun þá gekk vel á fjórðungnum og þó svo að það drægi aðeins úr tekjuvexti. Afkoma var í samræmi við áætlanir og heldur að batna milli ára sem við erum auðvitað ánægð með. Það hefur verið svipað tempó á heimsóknarfjölda og seldum stykkjum og var í sumar. Það að segja fleiri heimsækjaverslanir en seldum stykkjum að fækka lítillega. Framleiðin hefur styrkst og við erum að ná raunar svipari stöðu og var fyrir COVID, eitthvað í kringum 22% eftir að hafa verið undir einhverju sem við getum kallað langtíma meðaltal framleiðar núna í næstum 4 ár. Þess ber reyndar að geta að framleiðabætingin núna borin upp af olíuhlutaðar rekstrar en hlutfallsleg framleið hækkar eðlilega þegar olíuverð lækkar eins og raunin var á árinu. Nú með öðrum orðum þá dagvöruhlutinn enn undir því sem við getum skilgreint sem langtíma meðal, að minnst eins og það var hérna fyrir COVID, en það kemur svo auðvitað bara í ljós hvert það í framhaldinu. Nú, Veigar sem erlend netverslun Haga starfa allan fjórðunginn við góðar undirtektir
og raunar góðar undirtektir allra nema 2 lögreglumanna sem heimsóttu Hagkaup á annan í jólum og vildu að hættir að afgreiða áfengi þá. Það er auðvitað aðeins snúið til þessar óljósar heimildir og kannski erfitt að stoppa afgreiðslu í erlendri netverslun sem hefur engan afgreiðslu stað. Afhendir raunverulega í gegnum pósthólf en þetta er auðvitað minniháttar mál en bendir á þennan óskýrleika sem í tengslum við þessa starfsemi sem væri nú gott ef það væri hægt að laga. Nú söluferli ODR gengur samkvæmt áætlun. Það er svo komið núna að 3 aðilum hefur verið boðið að leggja fram skuldbindandi tilboð í félagið og við munum flytja fréttir af því þegar það á við og svo aftur að SMS sem við munum ræða það færir hérna aðeins á eftir. Nú ef við komum aðeins dýpra, horfum á rekstur verslana og vöruhúsa sem taka til ríflega 72% af tekjum Haga á fjórðungnum. Tekjurnar voru 31,5 milljarður þar sem bónus og Hagkaup telja stærstan hluta 28 milljarða. EBITDA nam 2,5 milljarði og hækkar 4% á milli ára og áfram þetta 8% tekjum. Nú eins og ég nefndi áðan þá fjölgar heimsóknum viðskiptavina í verslanir en stykkjum fækkar aðeins. Þarna spila inn í nokkri þættir, breytt samsetning vörukaupa auk þess sem að við höfum lagt áherslu á að stækka sölueiningar, fjölga stykkjum í samsettum sölueiningum og í þeirri viðleitni að bjóða áallt upp á hagkvæmustu kjörin. Nú, það var heldur meiri tekjuvöxtur hjá aðföngum og banönum en var í verslunum hjá okkur yfir það heila og það helgast að því að stærra hlutfall af vörum til verslana má rekja til okkar eigin fyrirtækja heldur en til þriðja aðila. Þetta að okkar mati bara jákvæð þróun enda almennt hagkvæmara bæði fyrir viðskiptavini og fyrir Haga. Nú eldum rétt gengur áfram mjög vel. Þar nú unnið að áhugaverðir vöruþróun sem við erum aðeins byrjuð að sína á spilin með. Til dæmis tilbúnir réttir til hitunar, ready to heat eins og það er kallað. En viðskiptavini geta látið sig hlakka til margra spennandi nýjunga sem að munu svona líta dagsins ljós á næstunni. Stórkaup vex áfram fiskur prigg og Sara gekk afar vel, átti mjög flott haust. Ef við horfum þá á bónus sem að eins og síðustu fjórðunga gengur bara ágætlega. Vörusalan nam 22 milljörðum sem ríflega 5% aukning frá því fyrra og afkoma svona heldur að styrkjast á milli ára. Það voru fleiri viðskiptavinir sem að sóttu okkur heim heldur en í fyrra á fjórðungnum og raunar hafa þeir aldrei verið fleiri heldur en akkurat á þessum fjórðungi. Við sjáum hins vegar áfram þessa lítilsháttar minnkun í körfustað sem ég nefndi áðan á hvernig viðskiptavin en þessar breytingar má rekja til þessar áherslu bónus að auðvitað viðskiptavinum að versla ódýrt eins og ég nefndi hérna á undan og það hefur mælst vel fyrir hjá okkar viðskiptavinum en truflar aðeins mælda körfustærð. Nú vegna þess hve vel hefur verið tekið á móti gripið og greitt þá hefur fjölgað þeim verslunum sem bjóð upp á þá lausn. Nú gripið og greitt komið í 11 verslanir allt land og notkunin eykst stöðugt enda geta viðskiptavinir ekki bara spara sér krónurnar með því að versla í þessum bónusverslunum heldur líka tíma og fyrirhöfn sem skiptir auðvitað máli. Nú bónusteimi hefur lagt sérstaka áherslu á að bæta meðhöndlun og framsetningu á ávöxtum og grænmeti í öllum verslunum sem hefur þegar skilað sér í meiri ferskleika og meiri gæðum og ekki síður ánægjulega aukinni sölu í vöruflokknum. Nú að vörumerkjamálum þá hefur Bleiki Grísin verið tilnefndur sem eitt af bestu íslensku vörumerkjum 2024 af Brandi markastofu en því tengt þá erum við náttúrulega mjög ánægð með það og höfum gaman að því að alþjóðlega brettafyrirtæki Yes og akureyrsku brettameistararnir Eiki og Halldór Helgasinir völdu sem sagt gamla bónusgrísin á signature bretti ársins frá Yes og þar kemur fram í tilkynningu að litríkt og fjörugt vörumerki bónus svona vinnur saman með fagurfræði og leikgleði Yes og selja ekki dýrara en ég keypti það en ef einhver hefur áhuga á að ná sér í svona bretti þá eru þau til sölu í Kulda ef ég man rétt og við höfum vonað að sjá þessi bretti upp allar hlíðar í vetur. Nú hjá Hagkaup gengu haustmánuður bara vel. Vörusala nam 6,2 milljörðum og það aðeins aukning frá fyrra ári. Afkoma dróst reyndar örlítið saman en hún sterk í sögulegu samhengi þannig að við erum sátt við reksturinn. Það var lítilsháttar samdráttur í heimsóknum og seldum stykkjum en það mjög ánægjulegt að sjá að munurinn á milli fjórðunga að minnka eftir því sem að liðið hefur á árið og heimsóknur og sala stykkja nálgast fyrra ár. Við sjáum líka árangur af uppbyggingu netverslunar og hversu netverslun í raun orðin ríkur þáttur í verslunarmeistari landans. Nóvember auðvitað þessi stærsti netverslunarmánuður ársins með fjölda tilboðsdaga
og ef við berum þennan mánuð við mánuðin árið á undan þá erum við í mörgum 20% aukningu og sumir tilboðsdagar voru nánast að tvöfaldast á milli ára. Nú, við erum að ná góðum árangur í kostnaðarstýringu sem hefur skilað að töluvert leyti þessum bætta rekstri, en á sama tíma erum við að ná að vinna að því efla þjónustuframboð sem að aftur mælist alltaf vel fyrir hjá viðskiptavinum og þar má nefna nýtt kaffihót frá Lavazza í Smáralind, skálinni var svo bætt við í Garðabæ eftir að hafa verið gríðarlega vel tekið í Skeifunni í sumar og svo erum við að nýta þjónustuborðið í Skeifunni, 24/7 þjónustuborðið fyrir ýmsa þjónustu sem að landinn tekur vel í, en þar ber hæst núna samstarf við Þjóðskrá að Hagkaup sér afhendingu vegabréfa og nafnskírteina allan sólarhringinn ef að áhugi fyrir hendi og það bara gaman að því að svona ein framsækin ríkisstofnun treystir einkaframtakinu til þess að efla þá þjónustu sem þau bjóða upp á og það frábært samstarf. Nú, Hagkaup undirbýr svo opnun á Bildaber í fyrsta sinn á Íslandi og það var þegar þær fréttir bárust gleði hjá mörgum á yngri kynslóðinni frétti ég og ég vona að foreldrarnir verði heldur ekkert ósáttir. Nú, ef við förum aðeins á Ólís, þá átti Ólís frábæran fjórðung, það kannski aðeins smá þversögn í því að tekjur drógust saman á milli fjórðunga en samt fjórðungurinn góður, en eins og ég nefndi áðan þá helgast þessi samdráttur nánast að öllu leyti af því að heimsmarkaðsverð á olíu að lækka verulega. EBITDA á fjórðungnum nam 1200 milljónum sem mikil bæting frá árinu á undan, en það er rétt að benda á að á tímabilinu var seld fasteign sem skilaði 170 milljóna söluhagnaði, þannig að réttur söluhagnaður væri réttur samanburði væri ríflega milljarður í EBITDA á móti 850 milljónum í fyrra, en það er enga síður mjög sterkur fjórðungur. Sala í lítrum dróst lítillega saman, það voru minni umsvif hjá stórnotendum í samanburði við sterkan fjórðung árið á undan, en við sjáum hins vegar ágætis aukningu á smásölumarkaði, bæði í seldum eldsneytislítrum en líka í sölu á þurrvöru og veitingum. Leið og náð fram hagræði í rekstri þjónustustöðva sem er svona eilíða verkefni í okkar starfsemi, þá erum við samfara því að ná að auka og bæta þjónustuframboð og gefa viðskiptavinum fleiri ástæður til þess að kíkja í heimsókn hjá okkur og því tengt á sögðu frá væntanlegri opnun bílaþvottastöðva undir merkinu Glans núna á síðasta fundi og vorum þá að sikta á opnun í desember. Það frestaðist aðeins hjá okkur en má vænta á næstu vikum að stöðin verði opnuð og síðan fylgja fleiri þvottastöðvar í kjölfarið með vorinu. En til að gera langar sögu stutta bara virkilega sterkur fjórðungur. Nú ef við snúum okkur að Færeyjum og kaupum haga á verslunarfyrirtækinu PF-SMS, þá tilkynntum við þessi áform í október og öllum skilyrðum var svo fullnægt í lok nóvember og þá var gengið frá endanlegum kaupsamningi, en með kaupunum á SMS þá verður til ný stoð í rekstri haga og tækifæri sem er kannski svona sjald séð að styrkja okkur verulega á sviði dagvöruverslunar með þá megin áherslu á að auka skilvirkni rekstrar í Færeyjum, verslana SMS, en að sjálfsögðu okkar verslana líka þó svo að ávinningurinn verði kannski eðlimáls samkvæmt út af stærðarhagkvæmni meiri í Færeyjum heldur en hér. Kaupverð var rétt rúmir 9 milljarðar króna í íslenskum krónum og verið hlutafjár 6,4 milljarðar og við erum að grundvalla kaupverðið á rekstri áætlunum fyrir árið síðastlið ár, en þá var gert ráð fyrir að velta væri, eða vörusala væri rétt rúmlega 14 milljarðar og EBITDA 1200 milljónir króna og kaupverðið byggir svo að einhverju leyti líka á mati á ríflega 11.000 fermetra fasteignasafni. Nú í tengslu með þessar tölur, sérstaklega EBITDA afkomu SMS, þá gerir SMS ekki upp í samræmi við IFRS leigustaðalinn og í ljósi þess að annars vegar umtalsverður hluti af eignum sem nýttar undir starfsemi SMS eru leigueignir og hins vegar að við gerum upp samkvæmt IFRS 16, þá verður EBITDA SMS eins og hún kemur fram í uppgjörum haga töluvert hærri en þær tölur sem hér eru nefndar. Kaupverðið sem vinnt var á hendi var í reiðufé 5,2 milljarðar og svo í formi hlutafjár í högum. Við afhendum 14 milljónir hluta sem þá voru að virði 1,2 milljónir króna og eins og við sjáum þetta þá er það sérstaklega ánægilegt að þessi fyrrum eigendur SMS voru tilbúnir að taka umtalsverðan hluta af kaupverðinu í hlutabréfum. Saman eru þeir núna á meðal 15 stærstu hluthafa og Níels Mortensen sem er forstjóri SMS heldur þar á hlutfallslega stærri hluta
sem sýnir trú hans á bæði SMS og Högum og kannski ekki síður tækifærinu sem felst í þessum kaupum. En það er rétt að geta þess að Níels mun starfa áfram fyrir SMS óákveðinn tíma, enda lykilmaður í uppbyggingu og rekstri félagsins síðustu 20 ár. Nú, það eru lítilsháttar earn-out möguleikar í kaupsamningnum, þannig að endanlegt kaupverð gæti hækka smávægilega til viðbótar við það sem hér er kynnt, en til þess að svo verði þá þarf að eiga sér stað umtalsverð bæting í rekstri, þannig að við vonum bara og treystum því að til þessara earn-out greiðslu komi og að kaupverðið hækki þá lítillega til samræmis. Nú, vegna kaupana tóku Hagar tæplega 4 milljarða lán í dönskum krónum, auk þess sem við yfirtókum skuldir upp á 2,7 milljarða og gerum ráð fyrir að ganga nokkuð hratt til vegs að endurfjármagna félagið á næstu mánuðum og nýta tækifæri sem liggja í því. Uppgjörsdagur viðskiptanna var 2. desember, þannig að við verðum með SMS inn í síðasta fjórðungi á rekstrarári Haga. Nú, eins og ég nefndi áðan, þá eru kaupin mjög í takt við áherslur okkar að skoða ný tækifæri og svona tækifæri til að efla starfsemi hafa frekar. Það er ljóst að umsvif okkar í dagvöruverslun munu aukast umtalsvert og aðgangur að innkaupagetu mun styrkja SMS verulega og þar horfum við auðvitað til innkaupsverða fyrst og fremst, en við erum líka að horfa á nýtt vöruúrval, það er ákveðin möguleiki á samnýtingu á kostnaði og sjálfsögðu tækifæri í fjármögnun samstæðunar einnig til staðar. Félögin eiga eins og kunnugt sameiginlegar rætur í rekstri bónusverslananna á fyrri árum og því eru áherslur margt svipaðar með hagkvæmni matarkörfunnar í forgrunni og svona ráðdeild í rekstri, og svo er auðvelt að nýta bónusvörumerki, merktar vörur á milli landana ef að svo ber undir. Mér langaði svona rétt í lokin að gefa aðeins betri mynd af starfsemi SMS og það má eiginlega segja félaginu svipu margt til Haga í samhengi Íslands. Það eru svo mikil umsvif á markaðshlutdeild í dagvöruverslun, en henni til viðbótar eru smærri stoðir sem eru í tilviki SMS rekstur veitingastaða, nokkrar af smásöluverslanir og svo fasteignasafn. Ef við byrjum á dagvörunni þá rekur SMS 13 verslanir í Færeyjum, 8 þeirra eru bónus lágvöruverslanir sem eru bara svipaðar og við þekkjum hér. Það eru 3 í Þórshöfn og 5 í öðrum helstu bæjarfélögum landsins. Mikligarður er svo eina virkilega stóra matvöruverslun í Færeyjum, þar sem það er töluvert mikið úrval af matvöru og viðbótar úrval af sérvöru eins og leikföngum. Það má segja að þetta sé nokkuð konar hagkaupsverslun, þar sem að heimamenn leita að miklu úrvali og miklum gæðum, en Mikligarður rekur svo einnig kjötvinnslu fyrir samstæðuna sem nýtist þá fyrir allar verslanir og einhver leiti veitingastæðina líka. Síðan eru 4 smærri verslanir sem eru kallað Milnan. Þetta eru verslanir og bakari og einnig undir vörumerkinu eða merkinu Milnan er rekið stórt verksmiðju bakari sem þjónar öllum SMS undir með brauðmeti á hverjum degi. Milnan verslanir eru svona klukkubúðir undir 250 fermetrum og það er heimilt að hafa þær opnar á sunnudögum sem ef þar væru stærri en 250 fermetrar mætti ekki. Nú, SMS hefur langt árabil staðið fyrir rekstri veitingastaða í Færeyjum, þar sem 4 eða 5 eru hvað mest áberandi. Það þarf ekkert sérstaklega að kynna Burger King, en Burger King og Sunset Boulevard eru reknir undir sérleyfi og eru með áherslu á skyndibita, hamborgara, samlokur og svo framvegis og báðir staðsettir í Þórshöfn í mollinu þar. Síðan eru Sushi Daily og Hornið og Hornið er kaffihús í mollinu og Sushi nafni gefur nú til kynna hvað þeir höndla með, en til viðbótar við þetta eru svo 2 steikastæður undir nafninu Angus Steakhouse sem er svona fjölskyldu miðaður steikastaður og með hóflegri verðlagningu en gengur afar vel, og það má kannski segja að það sé sammerkt alla þessa staði að rekstur gengur almennt mjög vel og afkoma er alveg til fyrirmyndar. Nú, til viðbótar þá kemur SMS að rekstri nokkurra félaga með meðeigendum sem eiga þá á bilinu 40-50% á móti SMS. Þannig eru 3 smásölu verslanir eða smávöruverslanir sem reknar undir nöfnunum Rúmbúl og Síp, og fyrir þá sem þekkja til þá eru þessar búðir einhvers konar sambland af Normal og Tiger sem selja dagvöru, snyrtivöru og sælgæti á mjög hagstæðu verði. Síðan er stærsta líkamsræktarstöð Færeyja, Burn með 3 stöðvar. Óman á er svona ís- og eftirréttagerð sem framleiðir líka fyrir verslanir hjá okkur. Þetta er svona Gulli Arnar Færeyja, enda skilst mér að
konditorimeistarinn þar sé menntaður á sama stað og Gulli og síðan skópu sem heitir Demmus. Að lokum þá vil ég víkja fasteignasafni SMS nemur ríflega 11.000 fermetrum og við erum að nýta það stærstum hluta undir eigin starfsemi og því tengt þá erum við SMS félagið byggði verslunarmiðstöðina á sínum tíma. Hún hins vegar hefur verið seld til fasteignafélag sem við leigjum hana aftur og leigjum hana svo framleigjum hana til rekstraraðila auk þess sem við nýtum hana undir okkar verslunum. Nú ef við reynum að setja þessi kaupi eitthvað samhengi má segja að markaðssvæði haga sig að stækka umtalsvert. Í Færeyjum búa 55.000 manns á móti 385.000 hér heima. Þannig við erum að stækka okkar markaðssvæði 14% á einu bretti og það má kannski svona til að setja í samhengi segja að þarna værum við að bæta við íbúafjölda Reykjanes, Garðabæjar og Mosfellsbæjar í einni svipan og það náttúrulega það sem við erum að sækjast eftir í þessum viðskiptum. En það alveg áhugavert að draga það fram að í þessu félagstöðu þetta heilmikið tækifæri fyrir íslenska framleiðendur sem áhuga á að stækka sitt markaðssvæði en það eru Færeyingar frekar sólgnir í vörur frá Íslandi. Nú smá myndaborði frá Færeyjum sem sýnir verslanir okkar að innan og utan í fallegu landslagi og við hvetjum fólk til þess að heimsækja eyjarnar sérstaklega í sumar þar sem flogið daglega og nú sem sagt plöggið frá Boga komið. En hér rétt í lokin til þess að tengja fasteignaumræðuna í Færeyjum við það sem við erum að fást við á Íslandi þá falla eignirnar í Færeyjum vel að umfangsmiklu fasteignasafni Haga hérna heima. Það telur núna með þessari viðbót 60.000 fermetra og eignirnar eru öllum tilvikum á góðum stöðum. Þetta eru verslunareignir eða tengt starfsemi og við nýtum þær að mestu fyrir okkar starfsemi þó svo á því séu undantekningar. Og þessar fermetratölur eru ekki að taka til annarra eigna eins og óbyggðra lóða eða skygna eða plana á bensínstöðum. Nú auðvitað til viðbótar þarna 300.000 fermetrar sem í þróun hjá Klasa þess sem að Hagar eiga 1/3 í. En vegna þess að það hefur verið svona spurt þetta fasteignasafn að undanförnu og þá kannski með það fyrir hvaða hætti eignirnar eru meðhandlar þá stuttasvarið það að Klasa auðvitað bara hlutdeildarfélag hjá okkur og kemur þannig inn í reikningin en hvað aðrar eignir okkar varðar og þá þessar eignir í Færeyjum líka þá gerum við ráð fyrir að meðhandla þær eins þar að við erum ekki að færa matsbreytingar árlega eins og sums staðar gert. Við afskrifum þessar eignir hins vegar árlega eftir eðlilegum afskriftarreglum þannig að það má færa rök fyrir því að efnahagsreikningur okkar endurspegli ekki alveg rétt raunvirði eignanna eins og er. En þá ætla ég að gefa Guðrúnu orðið og kem aftur í lokin. Takk fyrir það Finnur, góðan dag. Nú, ef við vindum okkur fyrst í rekstraruppgjör ársfjórðungsins sem tímabilið september nóvember á nýliðnu ári, þá sjáum við að vörusalan nam 43,7 milljörðum og stóðu nánast í stað milli ára. Eins og framkom ég að finna áðan þá ágætt söluaukning í starfsætti verslana og vöruhúsa en hins vegar samdráttur í sölu hjá Olís í krónum talið. En þar hefur einhverjum áhrif hreyfingar á heimsmarkaðsverði olíu. Framlegið í krónum talið nam tæpum 9,9 milljörðum og hækkar 9,1% milli ára. Framlega hlutfallið nam 22,6% og hækkar 1,9% stig frá því fyrra, en hækkunin bæði í dagvöru og eldsneytishluta samstæðunar. Aðrar rekstrartekjur hækkum rúmar 200 milljónir en talsverður hluti vegna söluhagnaðar af fasteign hjá Olís. Laun námu 4,4 milljörðum og hækka 8,5% og annar rekstrakostnaður nam 2,1 milljarði og hækkar 13,4% milli ára. Nú EBITDA fyrir ársfjórðunginn nam 3,7 milljörðum til samanburði við 3,2 í fyrra eða aukning sem nemur 13,1%, en eins og fram hefur komið var aukning afkomi í báðum starfsþáttum en þá sér í lagi hjá Olís. Afskriftir standi í stað milli ára og heldur hefur dregið úr hækkun fjármagnskostnaðar sem nú hækkar 5,3%. Hagnaður tímabilsins 1,4 milljarðar og hækkar 275 milljónir frá því fyrra 24,6%. Nú ef við skoðum þá rekstrarreikninginn fyrir 9 mánaða tímabilið mars til nóvember þá sjáum við að vörusalan nemur 134,3 milljörðum og hækkar 3,8 milljarða milli ára eða 2,9%. Söluaukning í starfsþætti verslana og vöruhúsa nam 5,5% en salan hjá Olís dróst saman 3%. Framlegð tímabilsins tæpir 30 milljarðar og jókst 2,6 milljarða milli ára eða 9,5%.
og framleiða hlutfalli stóð í 22% í lok nóvember og hækkar 1,3% milli ára, en líkt á fjórðungnum þá liggur hækkunin bæði í dagvöru og eldsneytishluta. Laun eru tæp 13,1 milljarður og hafa hækkað 9,8% milli ára og annar rekstrarkostnaður nemur tæpum 6,3 milljörðum og hækkar 14,7%. EBITDA tímabilsins er 10,9 milljarðar og hækkar 6,4% frá því í fyrra, en EBITDA í starfsþætti verslunar og vöruhúsa hækkar 7,3% og EBITDA Olís hækkar 4,2% milli ára. Afskriftir hækka 3,4% og fjármagnskostnaður hækkar 16%, meðal annars vegna hærri vaxtagjalda leiguskulda. Hagnaður nam rétt tæpum 4 milljörðum og hækkar 2,9% frá fyrra ári. Helstu lykilmælikvarðar rekstrar sýna áframhaldandi góða veltuaukningu síðastliðin 5 samanburðar ár. Framlegð hækkar einnig milli ára en eins og þið sjáið þá náði hún ákveðnu lágmarki á rekstrarárinu 2022-23 vegna COVID og stríðsátakana í Úkraínu. Launa- og kostnaðarhlutföll hafa verið að hækka, einkum vegna áhrifa kjarasamninga og ekki síður áhrifa verðbólgu. Launahlutfall er núna 9,7% í samanburði við 9,1% í fyrra og hlutfall annars rekstrarkostnaður er 4,7% samanborið við 4,2% í fyrra. EBITDA hlutfall á tímabilinu nam 8,1% og hækkar 0,3% stig og hagnaðar hlutfall er óbreytt og stendur í stað í 3% milli ára. Hér höfum við þá sjóðstreymið fyrir 9 mánaða tímabilið en veltufé frá rekstri nam tæpum 10,8 milljörðum í samanburði við 10,1 milljarð í fyrra. Handbært fé frá rekstri nam 8,3 milljörðum og hækkaði 1,2 milljarða. Fjárfestingarhreyfingar námu 7,2 milljörðum en hérna gætir áhrifa fjárfestingu haga í SMS en hluti uppgjörsviðskiptanna fór fram í lok fjórðungsins. Þá var við undirritun kaupsamningsins á hluti kaupverð sem var í reiðufé greiddur á biðvörslu. Upphæðin nam 5,2 milljörðum en bókun eignarhlutar og áhrifarekstri SMS munu hins vegar ekki koma fram í bókunum fyrr en á 4. ársfjórðungi rekstrarársins sem nú er hafinn. Fjármögnunarhreyfingar voru 1,4 milljarður samanborið við 4 milljarða í fyrra en þær muna mest endurkaup en í fyrra námu þau 2,3 milljörðum en núna í ár hafa engin eigin bréf verið keypt. Handbært fé lækkaði tæpar 300 milljónir og nam 1,5 milljarði í lok nóvember. Heildareignir samstæðunnar í lok nóvember námu 83,9 milljörðum í samanburði við 77,2 í fyrra. Fastafjármunir 56,3 milljarðar og standa nánast í stað, en veltufjármunir hækka hins vegar 6,4 milljarða mestu vegna áhrifa af SMS. Birgðir eru stærsti hluti veltufjármuna, en þær hækka tæpar 500 milljónir frá árslokum og hafa hækka 633 milljónir frá lokum sama tímabils í fyrra, en velturhraði birgða er núna 10,5 í samanburði við 10 í fyrra. Viðskiptakröfur námu 12,5 milljarði í lok nóvember en þar koma fram áhrifin af kaupum SMS en eins og áður hefur komið fram fór hluti uppgjörsviðskiptanna fram í nóvember lok þegar að reiðufé var greitt við undirritun kaupsamningsins. Þetta er fært á viðskiptakröfur þar til á 4. ársfjórðungi þegar endalegt uppgjör viðskiptanna fer fram og verður fært í bækurnar miðað við afhendingardag 2. desember. Innheimtutími viðskiptakrafna er nú 12,3 dagar samanborið við 11,9 daga á fyrra ári en þetta er auðvitað án áhrifa af kröfu SMS. Eigið fé í lok tímabils 29,7 milljarðar og átti félagið eigin hluta nafnverði 22,1 milljón eða sem samsvara 2% hlutafjár en þeir 13,9 milljón hlutir sem afhentir voru í viðskiptunum voru afhentir 2. desember. Heildarskuldir í nóvemberlok námu 54,2 milljörðum en þar voru vaxtabærandi skuldir 19,8 og leiguskuldir 12,7 milljarðar. Vaxtabærandi skuldir hækkun 2,7 milljarðar frá árslokum vegna fjármögnunar á kaupum SMS en eins og kom fram hjá Finni áðan var tekið 200 milljóna lán í dönskum krónu til 12 mánaða og unnið verður á frekara langtíma fjármögnun á næstu misserum. Skoðum svo í lokin lykilmælikvarða efnahags, arðsemi eigin fjár mælist 19,1% síðastliðna 12 mánuði og hækkar úr 16,9% frá því í fyrra. Eigin fjár hlutfallið er 35,4% en var 35,3% í nóvemberlok í fyrra og markmið stjórnar er 35% eigin fjár hlutfall. Nettó vaxtabærandi skuldir í lok 3. fjórðungs námu 30,9 milljörðum eða 2,3 sinnum EBITDA samstæðunnar síðastliðna 12 mánuði. Og hérna sjáum við auðvitað áhrifin að skuldahlutfallið hækkar vegna fjármögnunar á SMS en EBITDA til grundvallar er rekstur haga síðastliðna 12 mánuði auðvitað án áhrifa hins nýja félags.
Nú veltufjárhlutfall var rétt 1 í nóvemberlok og veltuhraði í rekstri var 13,5 dagur í samanburði við 16,3 daga í fyrra og veltuhraði eigna 2,2, lækkar úr 2,3 í fyrra. Takk fyrir mig og Finnur tekur þá aftur við. Takk Guðrún. Bara til að slá botnin í þetta, 2-3 glærur. Gengi hlutabréfa í lok fjórðungsins náði í fyrsta skipti 100 krónum á hvern hlut, sem fjórðungshækkun á fjórðungnum. 10 stærstu hlutafar eru mjög kunnulegir og eiga enn 3/4 hlutafjár. Eftir smá bakslag á síðasta fjórðungi þá hækkar uppsafnaður hagnaður á hlut og stendur núna í 4,75 krónum sem nálægt hæstu hæðum og hefur þá hækkað 14% á síðasta ári og 136% á síðustu 4 árum. Við lítum þannig á að hagnaður á hlut ágætis mælikvarði á skilvirkni í okkar rekstri og þróun síðustu missera staðfestir þó að þetta sé ekki einhlítur mælikvarði en hún staðfestir einhver leyti ávöxtur í rekstri að skila sér í áþreifanlegum ávinningi. Nú, ef við lítum aðeins fram á veg, þá má kannski segja að þrátt fyrir að rekstrarumhverfi sé núna margt ögrandi, við erum með svona ákveðin hægagang sem í raun forskrifaður af vaxtastefnu Seðlabankans til að ná niður verðbólgu. Þá eru margir jákvæðir þættir í umhverfinu. Það stöðugleiki í kringum launaþróun og verðbólga hefur augljóslega farið ört lækkandi. Við lítum því á þennan hægagang sem tímabundi ástand og svona þetta nauðsynlega verðbólgu meðal, en það svona léttara yfir framundan á okkar mati. Við metum það svo að hvað haga varðar að horfur í rekstri séu jákvæðar. Það gengur vel í rekstri okkar allra helstu eininga og við höfum náð árangri að herða upp á svona grunnrekstrinn á sama tíma erum við að útvíkka og efla þjónustuframboð. Nýjar einingar eins og Eldum rétt, þar hafa náð að festa sig kyrfilega í sessi og hafa töluvert jákvæð áhrif á afkomuna hjá okkur. Og við búumst núna við í sama af SMS. Það að segja að með samþættingu við Haga þá verða til heilmikið tækifæri til að bæta rekstur, bæði í Færeyjum en einnig hérna heima líka. Fjármögnunin trygg og fjárhagsstaða sömuleiðis og það munar auðvitað heilmikið það fyrir afkomu heildarhagna þegar vexti fara að tikka niður eins og þeir eru nú þegar byrjaðir að gera. Framundan auðvitað heilmikið verkefni að vinna úr kaupunum á SMS en engu að síður þá erum við í góðri stöðu til þess að byggja nýja tækjastrauma og mögulega við að okkur fleirum eftir sömu leiðum og við gerðum með SMS. Nú með öðrum orðum þá erum við í hugum bara vel í stakk búin til að takast á við það sem framundan í íslensku efnahagslífi og ég ætla að leyfa mér að segja það og vera aðeins bjartsýnn að á þessum tíma á næsta ári þá verður staðan almennt betri, bæði staða hagkerfisins og Haga. Svona í tengslum við það og kannski næstu mánuði þá ákomust á stjórnenda fyrir rekstrarárið sem líkur núna eftir 3 mánuði óbreytt. Það líkur þetta eftir 1,5 mánuði hjá okkur og við gerum ráð fyrir að EBITDA verði á bilinu 14 til 14,5 milljarður og þá með áhrifum SMS á síðasta fjórðungi hjá okkur. Svo mörg voru þau orð. Ef það einhverjar spurningar þá höfum við bara gaman að taka þær núna. Sjá hvort eitthvað kemur. Þannig hér spurt kannski eðlilega hvort það sé hægt að gefa einhverja vísbendingar hver IFRS áhrifin verða á kynnta EBITDA hjá Högum, þar að segja vegna SMS. Eins og ég nefndi áðan þá liggur það ekki endanlega fyrir hjá okkur, þannig að jú, við getum gefið vísbendingar það, en kannski ekki nákvæma tölu. En það ljóst að áhrifin á EBITDA við miðum við að hún væri 1,2 milljarðar á einhverju tilteknu ári og ef við horfum á umfang leigðra eigna í rekstri hjá SMS, þá erum við að tala einhver par 100 milljóna á ársbasis. Við munum auðvitað gera grein fyrir þessu nánar í ársuppgjörunni hjá okkur og munum þá skila tölum fyrir fjórðunginn frá Færeyjum og gefa út afkomuspá fyrir næsta ár fyrir Haga í heild, en þá mun liggja betur fyrir hvernig svona EBITDA
afkoman þýðist yfir frá reikningum í Færeyjum yfir til okkar. Getið farið betur yfir hækkunin á öðrum rekstrakostnaði og hvernig þið sjáið þann lið þróast? Ætli ég leyfi þér ekki að taka það? Já, takk fyrir það. Sko, hækkunin náttúrulega liggur mikið til í bæði kjarasamningstengdum liðum og verðbólgutengdum, en einnig höfum við þetta bara verið í mörgum verkefnum á árinu og ég hugsa svona að kannski þróunin við höfum þetta verið að vaxa í öðrum rekstrakostnaði. Ég hugsa að þróunin verði nú kannski svona aðeins rólegri á næstu misserum en þetta svona dreifist víða milli margar verkefna. Þannig við erum ekki kannski með nákvæma sundurliðun á því. Það eru nú margir að spyrja þessa þýðingu á EBITDA frá SMS yfir til okkar og við erum svo sem búin að svara því. Það einnig spurt hvað mun taka langan tíma að samtvinna og hagræða í rekstri SMS og hver sjáið þið fyrir okkur að EBITDA hlutfall geti batnað mikið á næstunni. Kannski til að svara fyrir hlutana með þessu, hvað tekur langan tíma, sumt tekur stuttan tíma eins og til dæmis bara það að bera saman innkaupsverð og nýta þau í Færeyjum ef þau eru lægri hjá okkur sem þau eru náttúrulega í einhverjum tilvikum. En svona til þess að því sem haldið til haga þá SMS ákaflega vel rekið félag þannig að svona allir grunnreksturar eru bara í mjög góðu horfi en við munum horfa til þess að ná árangri í vörukaupum, innkaupum og aðföngum almennt en síðan eru fjöldi annarra tækifæra sem felast í því að svona efla vöruframbúðið í eigunum. Það til dæmis í samanburði við verslanir hér heima töluvert sem vantar upp á þegar kemur að svona þægindavöru eða convenience lausnum og sem hefur vaxið mikið fiskur hrygg heima. Það tekur lengri tíma að koma slíkum breytingum á en það ekkert sérstaklega langur tími. Þannig að við gerum ráð fyrir að á fyrsta rekstrarárinu þá munum við að sjálfsögðu hafa einhver áhrif eða okkar aðkoma og okkar stærðarhagkvæmni. En ég ætla kannski að fresta því að svara spurningunum hvað EBITDA hlutfall geti batnað mikið á næstunni og við þurfum að kynnast félaginu aðeins betur þó við þekkjum það ágætlega. Þannig að það mun koma í ljós og kannski einhverja vísbendingar það í næsta uppgjöri hjá okkur. Það einnig spurt hver eru líkur á að bætt afkoma Olís muni halda sér á næstunni. Ef við horfum til síðustu 2 ára þá hefur afkoma Olís bara verið að styrkjast. Við vorum með mjög gott ár árið 2023 og verðum með mjög gott ár núna í ár. Þarna liggur undir svona vinna við sem fór líklega á stað árið 2021 við að svona laga grunnrekstur og laga kannski kostnaðarstrúktúrinn betur að einhverjum framtíðarmúsík. Þannig að við eigum alveg eins von á því að sterkur rekstur haldi áfram. Því hins vegar ekkert að leyna að afkoma í rekstri olíufélags, hún tengist heilmikið sveiflum á olíuverði og hvernig rekstraraðilar ná að stilla sig af birgðastýring og annað slíkt. Þannig að það dálítið erfitt að spá en við sjáum enga ástæðu til þess að ætla að reksturinn breytist sérstaklega mikið þó svo við gerum okkur alveg grein fyrir því að hann óvenju góður á þessu ári. Getið spurningum kaupin á SMS og með hvaða hætti þau gætu haft áhrif á hugsanlega endurkaup í framtíðinni. Það við höfum náttúrulega kannski eðlum á samkvæmt sett svona smá pásu á endurkaupin hjá okkur bara vegna þess að við höfum þurft að fjármagna þessi viðskipti en við höfum ekki svona séð fram á að breyta arðgreiðslustefnu félagsins. Það hefur með ekki verið gert þannig að þangað til það verður gert þá bara stefnan svo sama og verið hefur. Það hér
spurt hvort að hægt sé að gefa einhverja innsýn í áætlanir söluandvirði ODR, það er að segja hvort það færi að greiða niður skuldir eða frekari vaxtatæki að færi erlendis, endurkaup hærri arð og svo framvegis. Það er bara of snemmt að fjalla það mál held ég hér, en ég gerir ráð fyrir að við værum alltaf að horfa á einhverja blöndu af því sem hér var nefnt á undan. Ég held að við séum búin að tæma spurningarnar. Það er spurt samleiða tækifærin á milli SMS og Haga, hver þau eru og hvort þau séu augljós, og svar er já, þau eru augljós og ég er búin að nefna nokkur þeirra hér. Búin að nefna líka bara að SMS er vel rekið fyrirtæki og virkilega góð viðbót inn í Haga samstæðuna, en tækifærin eru svona í þessum flokkum. Það eru tækifæri í innkaupum, það eru tækifæri í vöruúrvali, það eru tækifæri í ákveðinni samnýtingu á rekstrakostnaði, það eru tækifæri í fjármögnun samstæðunar sem eru augljós, og síðan er möguleikar á að skoða samnýtingu kerfa að einhver leyti, þó það verði kannski takmarkað, en aðalmálið þessu erum að stækka markaðssvæðið okkar verulega, og það eru svona augljósi möguleikar á hraðri aukningu í aukinni hagkvæmni í rekstri í Færeyjum. Þá hafa þættinum ekki borist fleiri spurningar, þannig að við ætlum að kalla þetta gott í dag. Að vanda þökkum við fyrir áhuga ykkar á félaginu og hlökkum til að hitta ykkur á næsta fundi. Takk fyrir.